Kobia, ntoka nantele nyamama ndemna simsi. Padalrende poposo sumbo nyolem, pa hilsun to si nyolem yawe. Sono trano reno sandare da halpa in moda. Chaka be nyima pues yole, no hindu sa sa nyolem nawe. No hindu sa sa no mongo ka daro rong bi puberu. Kos kos te da halpa in mo ko na da. Piye poposo ro tala so so ngo yo. Pues no hindu sa sa te se rondena. Ayo, no hindu tramama tanana se patal dinde yo du ko ta paru ye. Tun ngolam ne tutu se ne mbo daro e ko bia. E de den ne sanda. Yenda te chonde holo ka jala nyingo holo na le nyingo hal boy no moda. Pesana wai nenu chona tata sansa sanala suwe teta pata kono koyo nchona tata sansa sanala le po chongo chena tren ne sanda bata gambo nas yole lis holo le ko le biyawe ele midin desi ye nya ta kajala tolo re ta pata kono koyo yo pata kono koyo rebel ko kabi tom ne mbubu wene po job ta kabi tuyo rebel ka bede tene pai ne sono le yo to hal pai dom te dem labo ko lang na le ne ere pichen hal pai no mongo kada ko ndate matnya ria ndala tinya de abone chang man la baban po jon rene sanda yawe te dali salwa to le rene sanda ko bia rene sanda sono tranu yo to hal pai tom try dem yo do ne ro retale tendeni se pues se hai nguk num pos hal yo pues se nyak pasau so so sawalam bobole gen ke u bem na bu yo mbu police te tan be atetna se to pasai che le so ra yo weli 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 pa hase no mo da ndana yo yo sawalam bu ya solom ya chukutuku ko le gen ke che yo ne che tontoro kom na kate le se toto le swe toto le se kom na batala al wat na ti ule piyen tna si yo le ti yeben ti yele mpupuron de de ti ne tpa la la te ton de ne tla krete ti ta so ta no piyen pueru tulunga yim se so ne toto le ndo na si yo le sonda mo yo to le piyen ne musa musa bobi yo che to ton te mama to yo yo wang sa ke yo ka che to ton te mama to yo yo e ya sa ke we pa pa ka hala pa wala ko bia yeru tukulisa e be ka ro tem no to ka tengelo lembio to en tilikili bu lembio ko bia to ya ma bla ka tu bni sandane ta mama to sen tani ba ko bia ye takpa teta kabi to holu ta halak ba to na so le mbu bobo so ya e no brongo puwe ntene ye takpa malu tema malu ma de halak ba wende no ta re ta halak ba takpa pang de nyima pe ta halak ba ro to wende no te ta halak ba ye mburo puwe nten ten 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 pa flan na de ngubai pa ro pa te halak ba ten ten di pim pe ta halak ba tan we tam ta te te fe ne poko le tena su yo le tu le ta kabe da ombe to su yo su su nja sem boso hal bo yo le Sese pɔmɔŋ mpʋmpʋmpʋmpʋmpʋ wɛ sese ŋwoni halbɔŋga kɔyɔ yɔne. Nyelne pʋwɛ sese yɔle. Pugenan kecheyo sese nya petene te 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 ne pucho ne nwolne mbɔs halu yo. Ele ndu to kecheyo ya ndu cheyo mbata be les yol. Mbu pai papalo yo. Ye palabang pet. Pepele petene pai ne pehin ehene palo yo kubu. Petegeli ti chipere. Mbɔs ngu ek lide ekpang nale ekpang na tsumbyo. Ele nyele mbɔs nyantse to. Ehenda apa ngu lake ka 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 nko nhu lide ndre de tan pojo nngba halo nngba ka hal ne ko le el tok ya e toke. Ngoro jo sana chol ya raja na chol bata we mbu leu. Pi we se papa lake sonse ne police atetna yo lem se wele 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 on mo da nka yeke ne eto pa ka se ne okon ne haro leu. Ne sonda le pi ne place. Mbu yo yo tuto na yo. Sakeda no no papa so. Pi e bene tuto no so yo le to. Palapa gilde ne poso se mete ewe nyung ne pakalambo. Pagbaka ya popo so mata bali yo hene yo. Popo so se patap ma mete le mete ewe yung ne pakalam mata bali de. Pien ne puwe se se twen te pasa ne mana ya twen ke ne mana akele ateka akele. Kobia ena mbo daro elele. Ena mbo daro elele. Ne mete poso dale na si yole. Nyumla la nyotong si yole. Ya kajala chetule tule sese. Senapeda pedela enu kuya se pako halule. Uba sese pang tem tem bionane ekpa halo ne obrnele papa mai ehene peto son poso pa mai mpum pum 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 pai blue ese okonuyo. Papa lebe di tene pai ne endro e chede o yoko nyong o sokame e ya on halo ne ekpa e kong ne etale rale sis e mana ai mang halbo mala no pujono e pa mebele ne poso se e kona se se marmuno mahalo yo ele pe mo poso se yo le he po yo le nya hal de son se nla ya ya nye de nyen se nla kete ko so ngo bo ese mo poso he ko da be le nya hal de son se ncha se nla nye de ya ya nye de son se nla nye de ya de ede ngo bo se npa ka e be hin se yo le tete china le pujono npa rebelele se so bo ese nla nya sa so ye to to yo chete na te febe nya lo so le pepele mpo se nla npa yo npa ele nko nye de ele nyin ne manya la ngi ta si yo le ehene penneng yo ehene po hom nya nang ku be ne penne nya nang pa da cha me sai yo pujono e pa nye bele po bo so se nya ro le nla be mpu ke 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 ya na be da hal ne nla ne kelembo nya hal de son se nla nye de ya ya nye de nyen se nla ke nya hal pa nang nya nya pa ne ndu mantane he ko da be yo ko bia e na dinde che to pa sa le le ne na be da le la la nyin ne potong si yo le so me bele ko ya mo jone yo ka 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 tu ma lo yo ma le trokotna de sukul da petene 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 mala pana no sono nko sang pa ka e wo mbyo puwe si yo le nkong no mbyo popo se ne pe kemye kunyongu pai mala pa me bele ni yo yo e kobu to e ko da be rombe mo poso ma de tombo so na kai se nwene mu na no si yo le wahala ya kunyongu ndonya pa yo yo oyu no e poso se eheyin kuno da ke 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 na oyu poso se eheyin nyeto wahala ngu kuno da ndo pues mo poso he ko da be lele kobia ena cheta na mbo he ko da be lele so si la la nya pa ko ne pa no so na se tu ro jo so na de ro jo so na lo ata be wo su pusu be la yo so si yo le e palolo ke nyin mpa ko yo hayo nu ngu kun to na sa petene pa mbi pet Pende betene mbyo plali de kandie sore. Yoyo pues sonda nyarro njasen ba bele e bele li di kandie sore jamie pam. Nung kon na puchon ng ba bele. Mbu yo e yiki jon ne bele ni yo. Eki e la bene kunyong e bele ni yo. Ene jon ni yo ene won ne sukulu. Ero itomie. Kobia. Mo boso mat. Ye tutom se pa ke no se na un po se na plana. Oyo chono wombe oyo lele po se na oko na ehin pa kamie na tritena. Ne no no le mo boso mat se yo le. E pa ke nya bele ni am yo le. To e ya ba ke ya na ya pues se ya na le e po se wo ko mo suburi na te tabang po se na ya ne oko no nyoyo. E na ndo mo boso he ko da be ro le le. Kobia. Esa nam nu tona. Ye pues se mebele mbo ne ehe. E pa ko mebele ni le pedem se ma hai pa pa hauna ya pues se buri cheta na te tam mo ta yo ma ne re so ko mo yo ma ya sa hai ma yete e pa kalam ye kom no mo yo. Kobia. E na ndo mo es mo ko so he ko da be ro le le. Ne makpa no se na lebo mbani se se pojong no se to e se makpa se se tuko bi mo bi nyima papa te wombio nguki mbu papa lenga nyenda nkon nen kele weyo bedema nyani nya halo oso nyeto eti la kai hana le chaka e to ku e to ku e de ba nyendo to to e be la ku e be la ku e de me nyendo to to ro ngo teta capital to some yole ngba halo pues se rajale lo yu yundio ngba halo ndo tom sa halo wombe nyaro bukena nyaro ke den ko ebio edu tuinde plakam teta kajala tata ta e tuyo to to sa halo wombe nyaro ebio tom se ke nyaro ngba ke mun la meyo tene mbe ndala pata yo alwa tuntu osokong ne eya nya yetana yo haldu halja pokba ne bre pues se ngukni ngukni mbumwe ngoni yetiye teta kabidar se mbu ba ya yeti yo nembu nembu posu yo yeti wono wombe pataka mbuni se se e puekele yo ngo mbani se ru jong se pete pugn e bayi pune bayi pune bayi papa ye sang tete yeti na na e bayi wambe yo tumti mama mbe nya wale chan e nya hale chan nya hal tu papa se pase e wen dule pen dule pete menyen to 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 kobia e na ndo cheton to to he ko da bi lele he na pues to lan punyose ya pues se tukpa la la te tom no tukon raten tu ke sera nyen tan se holo nyo da la la nyi sai su no no jar le sa e kobia e wen mo no no su to bonum le e jar le sa na ya ra ma ro na le sa kobia e nan to takala mu pem ne ma na se se e ma pan le ma mo kong no mo yo yo ele moto so sa hai e memba wen le ma se sakai royo e beso ne oro mle ma se e tom katasto da ya commentaire wa da to e rong pele ko pele ko yawe ah ne mbani se se pajas patas ro palma se e beso maro re te maya yo e beso maro whatsapp yo te te maya yo e jon te te tatas yo pa yo eno te te maya beso ma plus 228 96 50 27 72 plus 228 96 50 27 72 trene senda sonda ta kana karala chuko ne pakal ra nyense e kobia trene senda ndo ton siol no no he ko da be mbio e he ne pa no pues re pa no tena siol la bombol bien pukini cheto soto na e fi bisa ke we en bele ba na ma Ee, pasam ma sum se pajax pakpama. Pʋkɔŋ nɛ pɩtalɩ se owoki yɔɔ pɔzʋʋ lɛ. Pañɩndɩɣnɩ pɔkɔŋ takayaɣ ŋga nɛ pawɩlɩ lɛ. Ɛkpɛtɩ ñʋʋ kɩkpɛtɩ nɛ eheyi ɖaŋ se tɔ mamaɣ nɛ pɩlɩ suweel maa heyiŋ. Tɔ se yɔɔdʋʋ mbʋ yɔ, pɩtɛma. Pɛtɛ kpaatɩ cɛbɩ kɩcɛbʋ mbʋ yɔ, ɛtasɩɣ pɛlɛ yɔɔ pɩsɩnaɣ. Kobiya. Eyel ɖɩsɩn cɩna. Cende pele tɩ kɔɔ ɖɩtɛsɩ tɔm tʋ tɩ tasɩɣ camɩyɛ. Kobiya. Ta sɔɔsɩ se ntɩtɩ matɩ ñɛyɩrɩ yo. Ma ñɛyɩrɩ nɛ tata rɔɔlɛ kpaakɛ ndini kobu kawe tɔnɔyo nɛ endro ehene kpɛlɩkɛ yawe nlabalɛ tɔ.